Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Абон у бинонты уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдион уӕвыны бон. Уый цытӕн президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта республикӕйы цӕрджытӕн. Фӕндагон службӕтӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ уадзынц Транскамы фӕндагыл. Санкт-Петербурджы уагъд ӕрцӕудзӕн Хуссар Ирыстонаг нывгӕнӕг Ӕлборты Лирӕйы нывты равдыст. Ӕрвылаз дӕр ӕстӕм июлы нысангонд фӕцӕуы бинонты уарзондзинады ӕмӕ иузӕрдион уӕвыны ӕппӕтуӕрӕсейон бӕрӕгбон. Азӕй-азмӕ ацы бӕрӕгбон кӕны адӕмӕн уарзондӕр. Ӕстӕм июлы Уӕрӕсейы банысан кӕнынц бинонты уарзондзинады ӕмӕ иузӕрдион уӕвыны бонӕй. Алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ царды иууыл ахсджиагдӕр сты йӕ бинонтӕ. Бинонты рдыгӕй фидар бындур ӕввахс адӕймӕгты уарзондзинад ӕмӕ аудындзинад ӕнкъарын у бинонты хсӕн ӕргом ӕмӕ ӕууӕнчы фӕдыл дзурӕг. Уӕрӕсе ацы бӕрӕгбон нысан кӕнын райдыдтой чырыстон диныл хӕст Петр ӕмӕ Февроняйы рухс ном арыны нысанӕн. Уыдон иузӕрдион уыдысты кӕрӕдзийыл ӕмӕ сӕ равзаргӕ бастдзинадыл. Традицимӕ гӕсгӕ бӕрӕгбон уӕрӕхӕй банысан кӕнынц горӕт Муромы. Банысан ӕй кӕнынц нӕ республикӕйы дӕр. Бӕрӕгбоны цытӕн райзӕрдӕ арфӕ кӕнынц се ввахс адӕймӕгтӕн. У нас очень дружная семья, мы любим друг друга. Я хочу, чтобы они все были здоровы и счастливы. Всех с праздником семьи! Хочу пожелать им счастья и здоровья, и любви, верности, чтобы они жили долго, счастливо, навсегда, чтобы они никогда не забывали этот замечательный день. Я бы маме подарил цветы, помогал бы бабушке за уборкой. Я желал бы здоровья, счастья, еще бы цветы подарил маме, помогал и такие вещи. Хочу пожелать всем семьям здоровья, счастья, любви. Пусть они, и пусть их семьи всегда будут крепкие и, наверное, самое главное, здоровые. Царды иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты адӕймагӕн йӕ фарсмӕ вӕййынц ӕрмӕстдӕр йе ввахс ӕмӕ йӕ чи уарзы, уыцы адӕймӕгтӕ, сӕйрагдӕр та йӕ бинонтӕ. Уыдонимӕ адӕймаг дих кӕны иууыл амондджындӕр уысмтӕ ӕмӕ уӕззау бонты зындзинӕдтӕ дӕр. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕввахс адӕймӕгтӕн аргъ кӕнын ӕмӕ нӕ чи уарзы, уыдонимӕ куыд гӕнӕн ис, уымӕй фылдӕр рӕстӕг ӕрвитын. Гайтанна Коцтаида информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны размӕцыд ӕмӕ ӕнтыстытӕ комкоммӕдӕр баст сты бинонты ӕнгомдзинад ӕмӕ фидардзинадыл, банысан кодта президент Гаглойты Алан. Бинонтӕ уарзондзинад ӕмӕ иузӕрдион уӕвыны боны цытӕн арфӕ. Бинонтӕ сты иууыл стырдӕр амонд, кӕцыйы адӕймагӕн йӕ бон саразын у йӕхицӕн. Амондджын ӕмӕ ӕмуд бинонтӕ фидардӕр зӕххыл иунӕг бастдзинад дӕр нӕй. Алы бинонты дӕр цӕры ӕмӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ лӕвӕрд цӕуы монон ӕмӕ культурон хъӕзныгдзинӕдтӕ хъахъхъӕд цӕуынц иууыл хуыздӕр традицитӕ, дзырдӕуы арфӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагондӕй стыр бузныджы ныхӕстӕ загъта бирӕсывӕллонджын ӕмӕ кӕйдӕр сывӕллоны чи хъомыл кӕны, уыцы бинонтӕн сӕ хӕларзӕрдӕ быхсынад, сархайд ӕмӕ аудындзинады тыххӕй. Сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн Дзауы районы райдыдтой хӕрзаудӕн ӕххуыс ӕмбырд кӕнын. Республикӕйы цӕрджытӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бон у уым хайад райсын ӕмӕ финансон ӕххуыс бакӕнын. Организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕрӕмбырдгонд финансон фӕрӕзтӕй балхӕндзысты квадрокоптертӕ. Дзауы районы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон хӕдзары ӕмӕ библиотекӕйы кусджытӕ бацӕттӕ кодтой акцийы организаторты фӕнд у, цӕмӕй йӕ бон кӕмӕн куыд у, афтӕ финансон ӕххуыс бакӕной Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы уӕрӕсейаг ӕмӕ хуссарирыстойнаг ӕфсӕддонтӕй хайад чи исы, уыдонӕн. Акцийы организатортӕй сӕ иу Касаты Дзерассӕ куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ хъуыды у квадрокоптер балхӕнын. Многие уже подключились, очень много неравнодушных людей, которые поддержали нас. Но мы еще раз обращаемся с просьбой, еще раз напоминаем, что если не будет сильной России, то не будет и независимой Осетии. Дорогие сограждане, еще раз, пожалуйста, кто сколько может, присоединяйтесь. Копейка ваша войдет в общую копилку нашей победы, и наши дети вернутся домой. Украинӕйы сӕрмагонд операци куы райдыдта, уӕд Дзауы районы цӕрджытӕ сфӕнд кодтой ӕмӕ бакодтой ӕхсӕнадон организаци «Подвиг», цӕмӕй алыварсонӕй сӕ бон куыд у, афтӕ ӕххуыс кӕной нӕ хӕстонтӕн. Иумиаг тыхтӕй цалдӕр хатты ӕрӕмбырд кодтой гуманитарон ӕххуыс ӕмӕ-иу ӕй фӕхӕццӕ кодтой бынатмӕ. Хочу сказать, что неоднократно мы оказывали помощь. Это и домашние заготовки, это и вода, и продукты питания. И многие поддержали, за это им огромное спасибо. Еще хочу отметить, что наши дети в прошлом году отправили мы с детьми родниковой воды, отправили несколько, наверное, тысяч бутылок отправили. За это тоже спасибо нашим детям. Касаты Дзерассӕ йӕ раныхасы куыд банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ районы цӕрджытӕ сӕхи равдисынц активонӕй ӕмӕ ныфс ис, ныр дӕр та фӕстӕ кӕй нӕ фӕлӕудзысты, уымӕй. Уымӕй размӕ акциты иу активон хайад райстой амалиуӕггӕнджытӕ, ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ тыхон структурӕты кусджытӕ. Уотаты Алена, Бетиты Алим, Татат Оксана, информацион рауагъд абон. Ныр мӕйы бӕрц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Транскамы фӕндагыл. Фӕндагаразджытӕ фыццаджыдӕр сраст кодтой, цы дзыхъхъытӕ дзы фӕзынд, уыдон. Ныр та фӕндагыл ӕвӕрд ӕрцӕудзысты фӕндагон нысӕнттӕ. Транскамы фӕндагыл цалцӕг кӕныны куыстытӕм фӕндагаразджыты бригадӕтӕ нывӕцмӕ гӕсгӕ ӕрывнӕлдтой мӕйы размӕ. Ведомствойы информацимӕ гӕсгӕ, куыстытӕн сӕ сӕйрагдӕртӕ ныридӕгӕн дӕр конд ӕрцыдысты. Мӕйы мидӕг кусджытӕ дзыхъхъыты ныккалдтой хур ӕмӕ сӕ араст кодтой, ӕркастой фӕндаджы фӕрстӕ ӕмӕ бафснайдтой, ӕппӕт куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ ӕрывналдзысты фӕндагон нысӕнттӕ кӕнынмӕ. Куыстытӕ байдыдтам сӕрды начало. Ямочный ремонт сарӕзтам полностью, дыууӕ кусоктаджы полностью сремонт кодтам, сплошной асфальт сӕхойнӕ ӕви. Астӕккӕ кусӕм обочинатыл, мӕ параллельно та кусӕм осевой разметка кӕнӕм, куыддӕр обочинатӕ фӕм, афтӕ боковой йӕ фӕрсты дӕр трассӕн райдайдзыстӕм разметка кӕнын. Сӕрдыгон рӕстӕджы Транскамыл фӕцӕуы фылдӕр транспорт. Уымӕ гӕсгӕ шофыртӕн ӕмӕ бӕлццӕттӕн ӕнцондӕр уавӕртӕ саразыны нысанӕн фӕндагон службӕтӕ ацы куыст ӕххӕст кӕндзысты ӕхсӕвыгон дӕр. Фӕндаджы нысӕнттӕ скӕныны куыстмӕ кусджытӕ ӕрывналдзысты ӕрдӕгӕхсӕвты. Егъау та аразӕм плановый куыстытӕ, очистка обочин, куветов, сымаджис кӕрдӕг кӕрдӕм, мусор тымбыл кӕнӕм, ӕз куыстытӕ шауы Транскамы. Мӕ хсау фӕрцы дыууӕ къуыри мӕ хъуамӕ фӕндаг дӕр разметка ӕрцӕуа, уый тыххӕй мӕ тынг важный у фӕндагыл разметка. Транскамы автомагистралон фӕндагыл цалцӕггӕнӕн куыстытӕ кӕнӕ дарддӕр ма фӕндагон службӕтӕ кусынц горӕты уынгтӕ хӕрзарӕзт скӕныныл дӕр. Афтӕ ма кусынц Эрцъусинагурмӕ фӕндаг иуӕй рӕтты бацалцӕг кӕныныл дӕр. Четкоты Регина, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Къуырийы дӕргъы регистрацигонд ӕрцыд 281 фӕндагон змӕлынады фӕткхалӕн цауы. Бӕрӕг ӕрцыд, нозтджынӕй автомашинӕ чи скъӕрдта, ахӕмты дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады службӕгӕнджытӕ ма цы фыдракӕндтӕ сбӕрӕг кодтой, уый фӕдыл у нӕ радон репортаж. Къуырийы дӕргъы республикӕйы территорийыл регистрацигонд ӕрцыд фондз фыдракӕнды. Уыдонӕн мидхъуыддӕгты органтӕ раргом кодтой цыппары. Ацы рӕстӕджы фӕндӕгтыл та ӕрцыд дыууӕ аварийы, фӕлӕ сӕ ничи ницы кодта, ӕрмӕст машинӕтӕ механикон цӕфтӕ фесты. Тагъд чи сгары ӕмӕ нозтджынӕй машинӕ чи сгары, ахӕм шофыртӕ дарддӕр дӕр халынц фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд. Къуырийы дӕргъы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ рабӕрӕг кодтой 281 уагӕвӕрды фехалыны цау. Аст шофыры ныхмӕ бакондӕуыд административон суагъӕтӕ, автотранспорт нозтджынӕй кӕй скъӕрдтой, уый тыххӕй. Ацы къуыри ма ӕрурӕдтой не мбӕстаг нӕлгоймаджы ӕмӕ йӕм разынд йӕ сконды наркотик кӕмӕн ис, ахӕм зайӕгойтӕ. Милицийы кусджытӕ оперативон сгарӕн мадзӕлттӕ ауагътой Додоты хъӕуы 49-аздзыд нӕлгоймаджы цӕхӕрадоны. Оперативон кусджытӕ басгӕрсты рӕстӕджы ссардтой ӕхсӕз гӕны къутӕры. Эксперттӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй ӕхсӕз къутӕрӕй фондзы разынд наркотикон буарад тетрагидроканнабинол. Дарддӕры басгӕрстыты фӕстиуӕгӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сбӕлвырд кодтой, зӕгъгӕ, зӕххы фадыджы хицау йе мгарӕн бар радта, цӕмӕй йын бакуса йӕ зӕххы фадыг. Уый фӕнд кодта уым цъӕхӕгтӕ ныссадзын. Зӕххы фадыджы хицау дызӕрдыг дӕр нӕ фӕцис, цъӕхӕгтӕ йе сконды наркотик кӕмӕн ис, ахӕм зайӕгойтӕ кӕй сты, ууыл. Фӕдагурӕн управлени бакодта уголовон хъуыддаг. Ныр зӕрдӕхсайгӕ адӕймагӕн тас у 3 азы ахӕстоны абадынӕй. Йе сконды наркотикон кӕнӕ психотропон буарадтӕ кӕмӕн ис, ахӕм зайӕгойтӕ ӕнӕзакъонӕй зайын кӕныны тыххӕй. Афтӕ ма фӕндзӕм июны Цхинвалы мидхъуыддӕгты управленийы радгӕс хайадмӕ балӕвӕрдтой хъаст ӕхцатӕ фесӕфты фӕдыл. Милицимӕ ӕрбахатыд горӕты цӕрӕг, кӕцы банысан кодта, йӕ дуканийӕ фӕндзӕм июлы кӕй адавдӕуыд 10 000 сомы. Оперативон мадзӕлтты руаджы милицийы кусджытӕ сбӕрӕг кодтой зӕрдӕхсайгӕ адӕймаджы, кӕцы разынд горӕты цӕрӕг 15-аздзыд лӕппу. Зӕрдӕхсайгӕ басаст йӕ фыдракӕндыл. Зӕрдӕхсайгӕ адӕймаг басаст йӕ архайдыл ӕмӕ йӕ ауагътой хӕдзармӕ. Фӕлӕ йӕм куы фӕдзурой, уӕд сӕм хъуамӕ бацӕуа. Факты фӕдыл фӕдагурӕн куыстытӕ кӕны Цхинвалы мидхъуыддӕгты управлени. Чертхъоты Регина, Чехойты Альдина, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстонаг нывгӕнӕг Ӕлборты Лирайы нывтӕн равдыст уыдзӕн Санкт-Петербурджы. Уый у нӕ республикӕйы курдиатджындӕр нывгӕнджытӕй сӕ иу. Ныридӕгӕн йӕ куыстытӕ ӕвӕрд сты дунеон фӕзуӕтты. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг нывгӕнӕг Ӕлборты Лирайы куыстыты равдыст уагъд ӕрцӕудзӕн Санкт-Петербурджы. Чехойты Асланы равдысты зал ног музейы равдыст уыдзӕн ахӕм номимӕ «Цвет – это я». Нет особой прям тематики, просто персональная выставка моих работ. Вот. Хочу сказать также спасибо огромное музею, новому музею Аслана Чехоева, за то, что пригласили меня и оказали мне такую возможность. Выставка начнется 19 июля, будет длиться, наверное, месяц до 19 августа. На выставке будет около 40 работ моих. Есть некоторые работы, которые я готовила специально именно к этой персональной выставке. Ӕлборты Лирайы сӕрмагонд равдыст бацӕттӕ кӕныны фӕдыл фӕндон раразмӕгонд ӕрцыд ӕвзонг нывгӕнджыты баиугӕнд Цхинвал фондзы уӕнгты иумиаг равдыст уагъд куы ӕрцыд, уӕд уый фӕстӕ. Нывгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт организацион фарстытӕ аскъуыддзаг кӕныны хӕс йӕхимӕ райста равдыстыты зал къухдариӕгад. Нывгӕнӕг йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ йын ацы хъуыддаг уыд ӕнӕнхъӕлӕджы ӕхсызгон сюрприз, уымӕн ӕмӕ ахӕм стыр фӕзуаты йӕ сӕрмагонд куыстытӕн равдыст уагъд цӕудзӕн фыццаг хатт. У нас была коллективная выставка тоже в Санкт-Петербурге, тогда уже организовывало Министерство культуры. И в прошлом году мы там выставлялись, и уже после выставки они уже сами меня пригласили на персональную выставку. Мы вообще хотели в декабре сделать, потом в феврале, и в итоге вот делаем сейчас в июле. Ӕлборты Лира у хуссарирыстойнаг ӕвзонг курдиатджын нывгӕнджыты минӕвӕрттӕй сӕ иу. У ӕхсӕнадӕмон фестивальтӕ ӕмӕ конкурсты дипломант. Уый кусы абстрактон импрессионизм ӕмӕ кубизмы къабазы. Йӕ куыстытӕ конд сты ирд ахорӕнтӕ ӕмӕ адӕймагмӕ ӕвзӕрын кӕнынц алыгъуызон ӕмӕ уыцы иу рӕстӕджы ӕвӕрццаг ӕнкъарӕнтӕ. Выставка называется «Цвет – это я», потому что я в целом пишу и работаю через цвет. Для меня очень важен вообще цвет, цветовое влияние. Работаю я в стиле авангард, кубизм, современное искусство, можно сказать, абстрактный импрессионизм. Лира йӕхи активонӕй цӕттӕ кӕны равдыстмӕ. Йӕ куыстытӕн се рдӕг ис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты равдысты залы. Фӕлӕ ӕввахс рӕстӕджы нывгӕнӕджы куыстытӕй 40-ӕй фылдӕр ӕрвыст ӕрцӕудзысты Уӕрӕсейы цӕгаттаг столицӕмӕ. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 16. Дзауы районы ивгосӕст бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 16, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгосӕст бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгосӕст бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгосӕст бонӕй 29 градусы, ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.